מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת פסחים דף לב עמוד ב'. לאמיר נעמען די גמרא 12 שורות פון אויבן. זאגט די הייליגע גמרא, תנו רבנן, האוכל כזית תרומה משלם קרן וחומש. אונז ווייסן א ישראל וואס עסט תרומה איז ער עובר, די תורה זאגט אונז, ואיש כי יאכל קודש בשגגה, א ישראל וואס עסט בטעות, בשוגג עסט ער קודש, ער עסט תרומה, ויסב חמישיתו עליו, דארף ער צולייגן א חומש, דאס איז זיין כפרה. אויב מאכט ער עס במזיד, דארף ער צוריק צאלן דעם קרן, און שפעטער האט ער מיתה בידי שמים, און ממילא א ישראל ער טאר נישט עסן קיין תרומה. איז די שאלה פון די גמרא איז, וואס איז די שיעור? וויפיל איז די שיעור א ישראל האט געגעסן צו זאגן אז ער גייט באקומען אויף דעם מיתה, אדער בשוגג דארף ער צוצאלן א חומש, איז פשוט א משהו, ער עסט א קלייניקייט גלייך איז ער עובר. אויף דעם זאגט תנא קמא, האוכל כזית תרומה משלם קרן וחומש, דו מוזט עסן א כזית, די מינוט וואס דו האסט געגעסן א כזית, דעמאלטס קוק איך עס אן דו האסט גענומען א זאך פונעם כהן, דו האסט עובר געווען, יעצט בשוגג איז דא חומש, במזיד איז דא במיתה. אבא שאול אומר, אבא שאול זאגט ניין, עד שיהא בו שווה פרוטה, איך קוק נישט אויפן כזית, איך קוק נישט אויפן גרויסקייט פון דעם שטיקל וואס דו האסט געגעסן, נאר איך קוק אויפן ווערד דערפון, אז ס'איז ווערט א שווה פרוטה, אויב אזוי גלייך די מינוט דו האסט געגעסן א זאך וואס איז א שווה פרוטה, ביסטו חייב בחומש אדער במזיד במיתה. איז פרעגט די גמרא אזוי, לכאורה דארף מען דא פארשטיין, מאי טעמא דתנא קמא, וואס איז די סיבה פון תנא קמא? תנא קמא זאגט, איך קוק אויפן כזית, איך זאג איך קוק אויפן שיעור, אז איך האב א שיעור פון א כזית, דעמאלס האסטו עובר געווען איז דא א דין פון חומש. איז מאי טעמא דתנא קמא? אמר קרא די תורה זאגט ואיש כי יאכל קודש בשגגה, די תורה זאגט א מענטש וואס האט געגעסן קודש בשגגה, און ממילא טייטשט תנא קמא, ואכילה בכזית, וואס איז די שיעור פון נארמאל פון אכילה? דאס מיט כזית, און ממילא זאגט די תורה אז דו האסט געגעסן א כזית, אויף דעמאלס האסטו עובר געווען, און דעמאלס בשוגג איז דא בחומש, אדער במזיד במיתה. ואבא שאול אומר, וואס מיט אבא שאול? ער האלט אז וואס די ווארט איז די ווערט דערפון, אז איך האב יא שווה פרוטה, דעמאלס ביסטו עובר, נישט, דעמאלס נישט. מאי טעמא, וואס איז זיין סיבה? אמר קרא די תורה זאגט, ונתן, ואין נתינה פחות משווה פרוטה. דער כהן וואס מ'האט צוגענומען פון אים די תרומה, אויף דעם שטייט ישראל ונתן לכהן את הקודש. טענה'ט אבא שאול, ונתן, כ'מוז אים געבן א זאך וואס איז א שווה פרוטה. אויב געב איך פאר'ן כהן א זאך וואס איז ווייניג ווי א שווה פרוטה, האב איך אים דאך גארנישט געגעבן. און ממילא זאגט מיר די תורה ונתן דיך אויסצולערנען, דער עיקר איז וואס דו האסט געגעסן, מוז זיין אז ס'איז א שווה פרוטה. איינמאל ס'איז א שווה פרוטה, בשוגג, דעמאלס דו דארפסטו צאלן דעם חומש, במזיד, במיתה. ווערט דאך, למעשה אבא שאול, וואס מיטן אנדערן פסוק נמי הא כתיב יאכל, למעשה שטייט דאך יאכל, וואס לכאורה פון יאכל וואלט איך פארשטאנען אז ס'מוז זיין כאטשיג א כזית, אויף דעם זאגט ער ניין, ההוא פרט למזיק הוא דאתא, די תורה וויל מיר נאר זאגן אז יאכל, ווען איז דא א איסור, ווען איז דא געווען די הלכה אז דארפסט צוריקצאלן מיט א חומש אדער במיתה, דאס איז דווקא טאמער ס'איז יאכל, א וועג פון עסן, צו עסן, צו טרינקען, צו איינשמירן ווי די גמרא האט פריער געזאגט, אבער טאמער דו ביסט סתם, דו גייסט נעמען די תרומה פונעם כהן, ביסט אים מזיק, אויף דעם איז נישט געזאגט געווארן די הלכה, אין דעם איז נישט קיין מיתה, און ס'איז נישט דא קיין חומש. ותנא קמא, נו, תנא קמא, הא כתיב ונתן, למעשה שטייט דאך ונתן, וואס לכאורה משמע ונתן מיינט כאטש ס'זאל זיין אין דעם א שווה פרוטה, אויף דעם זאג איך ההוא מיבעי ליה לדבר הראוי להיות קודש, זאג איך די הלכה איז דאך ווען די ישראל צאלט צוריק פאר'ן כהן געבט אים נישט צוריק געלט, נאר ער געבט אים צוריק פירות, ער געבט אים צוריק תבואה, א זאך וואס אויף דעם קען שפעטער חל זיין תרומה, און דאס איז וואס די תורה וויל אונז אויסלערנען, די תורה וויל אונז אויסלערנען ווען דו געבסט צוריק צום כהן, געב נישט קיין געלט, נאר געב אים א זאך וואס דבר הראוי להיות קודש, א זאך וואס שפעטער קען ווערן תרומה. און ממילא האב איך דא א מחלוקת צווישן תנא קמא מיט אבא שאול, תנא קמא האט געהאלטן, די עיקר זאך וואס איך קוק איז איין box דארפסטו fulfill ן, וואס דארפסטו מאכן זיכער? אז דו האסט געגעסן א כזית, אז דו האסט געגעסן א כזית דא הלכה פון חומש, דא הלכה פון מיתה. מה שאין כן אבא שאול זאגט ניין, ס'האט נישט צו טון מיטן כזית, די כזית גייט מיר נישט אן, יא כזית, נישט כזית, די ווארט איז, איז דא א שווה פרוטה אדער נישט, אז איך האב א שווה פרוטה, האסטו חומש, האסטו מיתה, אז דו האסט נישט קיין שווה פרוטה, אויף דעם איז נישט געזאגט געווארן די הלכות פון צוריקצאלן פאר א כהן מיטן חומש מיט מיתה. איז זאגט די גמרא, תנו רבנן, גייט די גמרא יעצט ברענגען א ברייתא, האוכל תרומה פחות מכזית משלם את הקרן ואינו משלם את החומש, א ברייתא, די ברייתא זאגט, א ישראל איז געגאנגען צום כהן אינדערהיים, און געטראפן דארטן א slice ברויט, האט ער גענומען דעם שטיקל ברויט און האט עס געגעסן, יעצט דער שטיקל ברויט איז געווען פחות מכזית, דאס הייסט דאס איז קלאר עס איז געווען א קליינע זאך. זאגט די ברייתא די הלכה איז, משלם את הקרן, דארפסט צוריק צאלן וואס דו האסט גענומען פונעם כהן, פארוואס דאס פשוט, דו ביסט דאך א גנב, האסט צוגענומען יענעמס א זאך, אבער ואינו משלם את הקרן, אבער קרן דאס דארפסטו נישט צאלן. אויף דעם פרעגט די גמרא היכי דמי, וואס רעדט זיך, לאמיר אביסל פארשטיין ווי דער שטיקל ברויט האט אויסגעזען. זאג איך אזוי, אי דלית ביה שווה פרוטה, אויב ס'איז נישט געווען קיין שווה פרוטה אין דעם שטיקל ברויט, אויב אזוי לכאורה קרן נמי לא לישלם, מהיכי תיתי זאל ער מוזן צאלן דעם קרן, אז איך נעם א זאך פון א צווייטן, ס'איז ממש גארנישט ווערט, ס'איז פחות משווה פרוטה, צו סיי איך האב מזיק געווען א זאך פון א צווייטן, ס'איז פחות משווה פרוטה, הייסט נישט גענומען א זאך פון א צווייטן. און ממילא וואס זאגט מיר די ברייתא אז קרן מוז איך יא צאלן? פארוואס קרן נמי לא לישלם? ס'איז ווייניגער ווי א שווה פרוטה, ס'איז גארנישט! אויב אזוי קרן נמי לא לישלם. און ממילא קען נישט זיין די ברייתא זאגט גיי צאלן אויף א קרן אז דו האסט נישט דא קיין שווה פרוטה. נאר וואס, ואי דאית ביה שווה פרוטה, ווילסטו מיר זאגן אז וואס ס'איז יא דא א שווה פרוטה? אויב אזוי חומש נמי לישלם. אויב אזוי, אז איך האב א שווה פרוטה, לפי אבא שאול, זאג איך דאך, די מינוט וואס ס'איז דא א שווה פרוטה, איז דא אלע הלכות, בשוגג איז חומש, במזיד איז במיתה, און ממילא וואס זאגט מיר די ברייתא דא פשוט, קרן דארף איך צוריק צאלן, חומש ניין, דאס דארפסטו נישט צוריק צאלן. לכאורה שטימט עס נישט מיט אבא שאול. און ממילא זאגט די גמרא, לעולם אין אמת'ן אריין דאית בה שווה פרוטה. ביסט גערעכט. מען רעדט דא טאקע פשוט ס'האט א שווה פרוטה אין זיך. טאקע נישט קיין כזית, אבער שווה פרוטה איז יא דא. ואפילו הכי, כיוון דלית ביה כזית, היות דו האסט נישט קיין כזית אין דעם שטיקל ברויט, משלם את הקרן ואינו משלם את החומש. מוז איך צאלען דעם קרן, ווייל למעשה האסט דאך צוגענומען א זאך פון יענעם, און ס'איז געווען ווערט פון א שווה פרוטה, אויב אזוי ביסט דאך נישט ערגער ווי סתם איינער וואס האט צוגענומען סתם ווי א גנב, אבער קיין חומש דאס נישט דא. פארוואס? ווייל למעשה האסט נישט גענומען קיין כזית, די שטיקל ברויט וואס דו האסט געהאט איז געווען ווייניג ווי א כזית, און ממילא אלס קרן, אלס גנב קוק איך דיך אן, און ממילא דארפסטו צוריק צאלן דעם קרן, אבער צו צולייגן דעם חומש דאס דארף איך נישט האבן ווייל איך האב נישט קיין כזית. לכאורה, אז מען טראכט אריין אין דעם, דאס איז ממש שיטת תנא קמא. תנא קמא זאגט דאך דער עיקר איז, יא כזית נישט כזית. אויב אזוי קומט דאך אויס, וויבאלד דא איז נישט דא קיין כזית, פארשטיי איך זייער גוט פארוואס די ברייתא זאגט מיר, קרן דארפסטו צאלן אבער חומש נישט, ווייל עס איז נישט דא קיין כזית. ממילא זאגט די גמרא, אמרוה רבנן קמיה דרב פפא. איז רבנן האבן פארגעזאגט די ברייתא צו רב פפא, האבן זיי געזאגט, הא דלא כאבא שאול, לכאורה די ברייתא איז דלא כאבא שאול, אבא שאול זאגט דאך אז וואס? אז לכאורה די מינוט וואס איך האב מיט דעם א שווה פרוטה, איז דא א חיוב צו צאלן חומש, און דא זעסטו דאך די ברייתא זאגט ניין, חומש נישט דא. ממילא האבן זיי געזאגט הא דלא כאבא שאול, דאי כאבא שאול ווייל אויב ווילסטו זאגן אז ס'גייט יא ווי אבא שאול, האמר כיוון שיש בו שווה פרוטה, ער האט דאך געזאגט די מינוט ס'איז יא דא א שווה פרוטה, אף על גב דלית ביה כזית, אפילו ס'איז נישט דא קיין כזית איז דא א חיוב צו צאלן קרן וחומש. און ממילא האבן זיי געזאגט די תלמידים לכאורה די ברייתא שטימט זייער גוט לפי תנא קמא, אבער ס'גייט נישט לפי אבא שאול. אמר להו רב פפא, האט רב פפא געזאגט צו זיי, ניין, אפילו תימא אבא שאול, אין די אמת'ן אריין קען איך זאגן אז די ברייתא קלאפט יא מיט אבא שאול. איי האסטו מיר דאך געפרעגט, אויב אזוי פארוואס דארף איך נישט צאלן קיין חומש? זאגט ער א נייע חידוש, אבא שאול תרתי בעי, דו האסט פארשטאנען ביז יעצט אז אבא שאול זאגט איך דארף האבן איין זאך, איך דארף מאכן זיכער ס'איז יא דא א שווה פרוטה און נישט דא קיין שווה פרוטה. זאגט רב פפא ניין, אבא שאול זאגט, אוודאי שווה פרוטה מוז עס זיין, אבער חוץ שווה פרוטה מוז איך אויך האבן אין דעם אז עס זאל זיין א כזית, דאס הייסט אבא שאול איז מחמיר און זאגט איך דארף tick ן צוויי boxes, כזית מוז עס זיכער זיין, יעצט חוץ דעם וואס איך האב א כזית מוז עס אויכעט זיין א שווה פרוטה. און ממילא קומט אויס זייער גוט. אויב אזוי, דא די ברייתא זאגט מיר איך האב געהאט א זאך וואס איז געווען ווייניגער ווי א כזית, אבער א שווה פרוטה איז עס יא געווען, איז אויב טויש איך יעצט שיטת אבא שאול און איך זאג אז ער האלט איך דארף tick ן צוויי boxes, איך מוז האבן סיי דעם כזית און סיי דעם שווה פרוטה, פארשטיי איך זייער גוט, זאגט מיר די ברייתא, דא האסטו נאר געהאט איין box גע tick ט, דו האסט נאר געהאט שווה פרוטה אבער כזית איז עס נישט געווען, אויב אזוי קומט אויס בין איך טאקע פטור, קרן דארפסטו צאלן ביסט דאך נישט ערגער ווי א גנב, אבער חומש מוז איך נישט צולייגן. ממילא פרעגט די גמרא, אבא שאול תרתי בעי, ומי בעי אבא שאול תרתי, איז דאס טאקע אמת? אבא שאול דארף טאקע האבן צוויי זאכן? הייסט ער איז גאר מחמיר? תנא קמא זאגט ניין דארפסט נאר האבן א כזית, און אבא שאול זאגט ניין דארפסט האבן א כזית און אויכעט דארפסטו האבן שווה פרוטה? פרעג איך דיך והאנן תנן, אונז האבן דאך געלערנט אבא שאול אומר, אבא שאול זאגט א ברייתא. האט געזאגט א מימרא, את שיש בו שווה פרוטה חייב בתשלומין, את שאין בו שווה פרוטה אינו חייב בתשלומין, זאגט ער א סטעיטמענט, לגבי תרומה, ווען ס'איז דא אין דעם א שווה פרוטה, חייב בתשלומין, טאמער ס'איז נישט דא אין דעם א שווה פרוטה, איז אינו חייב בתשלומין. אמרו לו, זענען געקומען תנא קמא זאגן צו אים, אבא שאול, לא אמרו שווה פרוטה אלא לענין מעילה בלבד, ווען איז געזאגט די זאך אז מ'דארף יא האבן שווה פרוטה נישט, דאס איז נאר לגבי מעילה, אבל לתרומה אינו חייב עד שיהא בו כזית, אבער לגבי תרומה, ווען איז דא א חיוב לגבי תרומה צו צאלן, דאס איז נאר אז ס'איז דא אין דעם א כזית, די מינוט וואס ס'איז דא אין דעם א כזית, דעמאלס זאל איך מוזן טאקע צאלן, אז ס'איז נישט דא א כזית, דעמאלס דארף איך נישט צאלן, און ממילא דאס וואס דו ברענגסט מיר דא אריין שווה פרוטה, ביי מעילה איז דא אזא זאך ווי שווה פרוטה, אבער לגבי תרומה, שווה פרוטה קומט נישט אריין אין שפיל דא. און ממילא וויל די גמרא אויסשמועסן אזוי, איז לאמיר עס אויסשמועסן אויסווענדיג, איז זאגט די גמרא אזוי, בשלמא אויב פארשטיי איך, שיטת אבא שאול איז כזית דארף איך נישט האבן, אזוי האט מען געלערנט לכתחילה פאר רב פפא איז געקומען, איך דארף נישט האבן קיין כזית, נאר וואס, ער זאגט די עיקר וואס איך מוז האבן, איך מוז האבן א שווה פרוטה, פארשטיי איך זייער גוט, קומט תנא קמא צו אבא שאול און זאגט אים, אבא שאול, ניין, די חלק וואס דו זאגסט מיר שווה פרוטה, דאס איז נאר נוגע לגבי מעילה, לגבי תרומה נישטא אזא זאך, לגבי תרומה מוז איך קוקן האב איך יא א כזית צו האב איך נישט קיין כזית, און ממילא וואס דו קומסט מיר דא זאגן אז וואס, איך דארף האבן שווה פרוטה, דאס איז א טעות, און זאגן זיי אבל לתרומה אינו חייב עד שיהא בו כזית, ממילא איז די לשון זייער גוט. אבער אויב ווילסטו מיר זאגן אזוי ווי רב פפא האט געזאגט אז באמת וואס האלט אבא שאול אז איך דארף אויך האבן א כזית, נאר אבא שאול וויל צולייגן אז חוץ דעם כזית מוז איך אויך האבן א שווה פרוטה, אויב אזוי לאמיר נאכאמאל אנקוקן דעם לשון וואס חכמים רעדן צו אים, דאס הייסט, לאמיר זאגן אבא שאול זאגט דא אין דער ברייתא אבא שאול אומר, כזית, יא דאס דארף איך אוודאי האבן, נאר איך וויל מוסיף זיין חוץ דעם כזית דארף איך אויך האבן א שווה פרוטה. קומט חכמים צו אים, זאגן זיי, אבא שאול, לא אמרו שווה פרוטה, אלא לענין מעילה בלבד. ווען איז געזאגט געווארן די גאנצע שווה פרוטה, דאס איז נאר לגבי מעילה. לגבי תרומה, אבל לתרומה אינו חייב, ווען איז דא א חיוב, עד שיהא בה כזית, נאר אז דו העסט האבן א כזית, אז דו העסט נישט האבן א כזית, דעמאלס איז נישט דא קיין חיוב לגבי תרומה, וואס הייסט נאר אז דו העסט האבן א כזית? אבא שאול איז דאך מסכים אז ער האט א כזית, נאר ער לייגט צו, חוץ דעם כזית וויל איך האבן נאך א זאך, און ממילא וואס די לשון עד שיהא בו כזית? תנא קמא זאגט צו אבא שאול, זאלסט וויסן, נאר אז דו האסט א כזית, דעמאלטס ביסטו עובר לגבי תרומה. אבא שאול איז דאך מסכים לפי רב פפא צו דעם, און ער האלט דאך אויכעט, נאר ער וויל צולייגן, און ממילא די לשון פון חכמים וואלט געדארפט זיין, ווען זאג איך לגבי תרומה דו ביסט חייב, כיוון שיש בה כזית, די מינוט וואס איך האב די כזית, איז די כזית וואס דו ביסט מסכים צו אונז דאס אליינס איז גענוג, פשט איז תנא קמא זאגט צו אבא שאול, דארפסט נישט צולייגן די חלק פון שווה פרוטה, ווייל שווה פרוטה איז נאר נוגע לגבי מעילה, אבער לגבי כזית פעלט נישט אויס עס זאל זיין אויך א שווה פרוטה, נאר ס'איז גענוג מיט כזית, און ממילא וויבאלד זיי נוצן נישט אויפן לשון כיוון שיש בה כזית, נאר זיי שרייבן עד שיהא בה כזית, פשט איז זיי טענה'ן צו אבא שאול, אבא שאול לאז אוועק די שווה פרוטה, נאר כזית איז וויכטיג, און אז דו העסט האבן א כזית ביסטו חייב בתשלומין און האסט נישט קיין כזית ביסטו פטור מתשלומין. אבער מילא זאגט די גמרא, אויב וויל איך טענה'ן ווי רב פפא, אז אבא שאול איז מסכים אז איך האב סיי א כזית און נאר ער וויל צולייגן, וואס די לשון? וואלטן זיי געדארפט זאגן אבל בתרומה כיוון שיש בה כזית, די כזית וואס אונז ביידע זענען מודה, דאס אליינס איז גענוג. און ממילא זאגט ער, זאגט די גמרא אזוי, ואם איתא, כיוון שיש בו כזית מיבעי ליה, אויב ביסטו גערעכט, אזוי ווי רב פפא זאגט אז אבא שאול פארלאנגט ביידעס, וואלט ער געדארפט זאגן כיוון שיש בו כזית, היות ער נוצט דעם לשון עד, וואס הייסט עד שיהא בו כזית, פשט איז תנא קמא זאגט לאז אפ אינגאנצן די שווה פרוטה, נאר מאך זיכער דו האסט טאקע א כזית צו נישט, פשט איז תנא קמא האט פארשטאנען אז אבא שאול קריגט זיך מיט זיי, און לגבי דעם כזית איז אבא שאול נישט מסכים, און ממילא זאגט די גמרא תיובתא. איז טאקע שווער. אויב אזוי דאס וואס רב פפא האט יעצט געוואלט ענטפערן איז זאגן ניין אבא שאול זאגט מען דארף ביידעס האבן, דאס איז תיובתא, ס'איז אפגעפרעגט. און ממילא קום איך צוריק צו אונזער הלכה אזוי ווי עס איז געווען ביז יעצט, אז אין אמת'ן אריין האלט אבא שאול אז וואס מען דארף נאר האבן איין זאך, מען דארף האבן איין box געטיקט, מען דארף האבן די box זאגן אז וואס איך מוז האבן א שווה פרוטה, אז איך האב א שווה פרוטה איז גוט, איך האב נישט קיין שווה פרוטה, לכאורה, דעמאלס דארף איך נישט צאלן. איי די ברייתא? די ברייתא איז טאקע שווער, ס'גייט טאקע נאר לפי תנא קמא. זאגט די גמרא יעצט ואף רב פפא הדר ביה, זאלסטו וויסן אבער, רב פפא אליינס, ער האט שוין אליינס חוזר געווען פון דעם אויך, דאס הייסט רב פפא האט געוואלט מחדש זיין אז דאס וואס אבא שאול האלט, האלט אז מען דארף האבן צוויי זאכן, דאס הייסט, רב פפא האט געוואלט זאגן, תנא קמא זאגן די עיקר איז א כזית, אבא שאול האלט ניין מען דארף האבן א כזית מיט א שווה פרוטה, מען דארף האבן צוויי זאכן, זאגט די גמרא ואף רב פפא הדר ביה, אין הכי נמי איך האב דיר יעצט אפגעפרעגט, ווייל איך האב געזען אז די גאנצע מהלך פון די ווי אזוי ווי תנא קמא רעדט צו אבא שאול שטימט עס נישט, זאלסטו וויסן אז ער אליינס רב פפא ער אליינס האט שוין חוזר געווען דערפון, ווי ווייס איך? דתניא ווייל אונז האבן געלערנט וחטא בשגגה, אין די תורה שטייט וחטא בשגגה ונפש כי תמעול מעל וחטא בשגגה, דאס רעדט זיך לגבי מעילה, א איד וואס האט גענוצט א זאך פון הקדש, איז די הלכה איז וחטא בשגגה, מקדשי השם, והביא את אשמו להשם, איל תמים מן הצאן, ער דארף ברענגען א איל, דארף ברענגען א קרבן. אויף דעם לערן איך ארויס וחטא בשגגה, לערן איך ארויס פון דעם פרט למזיד, אז טאמער דו האסט געמאכט מעילה ביי א זאך וואס איז געווען במזיד, דאס הייסט דו האסט געוואוסט דאס באלאנגט צו קודש, און נאך אלץ האסטו מועל געווען, אויף דעם איז נישט געזאגט געווארן דארפסט ברענגען א קרבן, נאר וחטא בשגגה, אז דו האסט געמאכט בשוגג, דעמאלס פארשטייט זיך דארפסט צוריק צאלן, קרן וחומש, און חוץ דעם אבער ס'מוז זיין מיט א קרבן, אבער דאס איז נאר ווען ס'איז געווען בשגגה, די מינוט וואס ס'איז געווען א מזיד, דעמאלס איז נישט דא קיין קרבן. אויף דעם פרעגט די גמרא, לכאורה וואס דארף די פסוק מיר דאס זאגן? פארוואס דארף די פסוק מיר זאגן בשגגה, דווקא דעמאלס זאלסטו וויסן איז דא א חיוב קרבן, אבער טאמער ס'איז מזיד, דעמאלס איז נישט דא קיין חיוב קרבן, ווייל לכאורה והלא דין הוא, איך קען עס לערנען פון א קל וחומר. ומה שאר מצוות שחייב בהן כרת, מה דאך למשל א מענטש וואס עסט דם, א מענטש וואס עסט חלב, וואס איז זיין שטראף? ער באקומט כרת אויב ס'איז געווען במזיד. דעמאלטס פוטר בהן את המזיד, דעמאלטס א מענטש וואס האט במזיד האט ער עובר געווען, ער האט געגעסן דם, ער האט געגעסן חלב, איז די הלכה ברענגט נישט קיין קרבן, ער גייט באקומען כרת, דאס הייסט איך זע עס איז א גאר הארבע א גאר הארבע עבירה, דו גייסט באקומען אויף דעם כרת, און דו האסט געגעסן דם, דו האסט געגעסן חלב, זאלסטו וויסן במזיד, דיין עבירה איז גאר שטארק הראי' דו גייסט באקומען כרת, אבער קיין קרבן איז נישט דא, ווייל דו ביסט געווען במזיד. אויב אזוי מעילה שאין בה כרת, אינו דין שפטר את המזיד, אויב אזוי מעילה וואס נישט דא קיין כרת, ס'איז טאקע דא מיתה, ס'איז מיתה בידי שמים, אבער קיין כרת איז עס נישט, זע איך אז די עבירה איז אביסל א שוואכערע עבירה, אויב אזוי אוודאי מוז איך נישט גיין ברענגען א קרבן אויב ס'איז געווען במזיד. און ממילא פרעג איך דיך, וואס זאגסטו מיר וחטא בשגגה, קום איך אויס צו לערנען דווקא בשוגג איז נישטא קיין חיוב קרבן, איז דא א חיוב קרבן אבער במזיד דארפסטו נישט ברענגען א קרבן, לכאורה דאס ווייס איך, אז במזיד דארף איך נישט ברענגען קיין קרבן, קען איך לערנען משאר מצוות, אזוי ווי דארטן זע איך וואס זיי זענען אסאך מער הארבער אז במזיד איז נישטא קיין קרבן, איז אוודאי מעילה וואס איז שוואכער איז נישטא קיין קרבן במזיד, ממילא וואס דארף איך האבן אויף דעם א פסוק? אויף דעם זאגט די גמרא לא. אם אמרת בשאר מצוות שכן לא חייב בהם מיתה, זאגט ער ניין, דו האסט פארשטאנען כרת איז מער חמור'דיג? ניין, פארקערט, מיתה איז מער חמור'דיג, און ממילא שאר מצוות זענען מער קילערדיג, זעהסט דאך ס'נישט דא קיין מיתה בידי שמים, תאמר במעילה שחייב בה מיתה, מה שאין כן מילה, דארטן איז דא מיתה בידי שמים, און ממילא מיתה איז אסאך שטערקער, און ממילא פרעג איך דיך אפ, קענסט נישט גיין לערנען מעילה פון שאר מצוות, און ממילא היות דו קענסט נישט לערנען מעילה פון שאר מצוות, מוז די תורה מיר קומען זאגן וחטא בשגגה, אז דווקא בשוגג איז דא א קרבן, אבער במזיד איז נישטא קיין קרבן, און ממילא פרעגסטו מיך פארוואס איך דארף האבן א פסוק, קענסט דאך לערנען פון שאר מצוות, די תירוץ איז ניין איך קען עס נישט לערנען פון שאר מצוות, ווייל מעילה איז מער חמור'דיג, ווייל הראי' דו זעסט דאך אז דו באקומסט מיתה. ממילא תלמוד לומר בשגגה קומט די תורה מיר זאגן בשגגה פרט למזיד. יעצט ואמר ליה רב נחמן בר יצחק לרב חייא בר אבין, האי תנא מעיקרא אלימא ליה כרת ולבסוף אלימא ליה מיתה? כ'פארשטיי נישט. דו פרעגסט מיר דא אפ אזוי, דו פרעגסט מיר פארוואס דארף איך האבן א פסוק? איך זע דאך שאר מצוות וואס זיי זענען אסאך מער חמור'דיג, הא ראי' דו זעסט אז זיי באקומען כרת, איז מעילה אוודאי וואס דארטן איז נאר דא מיתה, דאס הייסט איז פארשטאנען אז כרת איז אסאך מער חמור'דיג ווי מיתה, און אויף איינמאל ווען עס קומט צום תירוץ זאגט אה ניין איך האב געמאכט א טעות, מיתה איז באמת שטערקער און כרת איז שוואכער, דאס הייסט נאכאמאל, איז מיתה שטערקער? איז כרת שטערקער? לכאורה דאך דא א סתירה, לכאורה אונז ווייסן אלע אז כרת איז אסאך שטערקער, מיתה לכאורה איז שוואכער, און ממילא איך פארשטיי נישט, פרעג איך דיך אפ, דיין קל וחומר וואס דו האסט געוואלט אפפרעגן לכאורה איז אפגעפרעגט, דו קענסט נישט אנהייבן דרייען דערמיט. און ממילא ואמר ליה הכי קאמר, ממילא זאגט אים, הכי קאמר, אין אמת'ן אריין ביסטו גערעכט, לכאורה כרת איז אסאך שטערקער ווי מיתה, און ממילא לכאורה אז כרת איז שטערקער, וואלט איך געקענט ווייטער אויסלערנען אז מעילה במזיד נישט דא קיין קרבן משאר מצוות, דו זעסט דאך שאר מצוות איז דא כרת דארטן, און נאך אלץ במזיד דארפסטו נישט ברענגען א קרבן, איז אוודאי מעילה וואס איז נאר במיתה, נאר לאמיר עס רופן, דעמאלס איז אוודאי במזיד דארפסטו נישט ברענגען קיין קרבן. אויב אזוי פארוואס דארף די תורה מיר זאגן בשגגה? פארוואס דארף די תורה זאגן אז דווקא בשוגג איז דא א קרבן אבער נישט במזיד, לכאו' קען איך עס דאך ארויס לערנען פון שאר מצוות, זאג איך דיך ניין, לא, אם אמרת בשאר מצוות שכן לא חיוב בהן מיתה בפחות מכזית, ביי שאר מצוות ווען באקומסטו די חיוב מיתה, ווען איז דיין שטראף, דאס איז דווקא אז ס'געווען פחות מכזית. ס'איז נישט דא, ס'הייסט דווקא ווען דו האסט געגעסן מער ווי א כזית, האסט געגעסן דם, האסט געגעסן חלב, איז דווקא דו האסט געגעסן מער ווי א כזית, דעמאלטס באקומסטו א שטראף. מה שאין כן תאמר במעילה, שחייב בה מיתה בפחות מכזית. מה שאין כן מעילה האט א חומרא אין זיך, מעילה אפילו נעמסט א קליינע ברעקל, אפילו נעמסט א זאך וואס איז פחות מכזית, ביסט נהנה פון הקודש, גלייך אויב אזוי איז דא מיתה. און ממילא זעסטו דאך דא אז מיתה אז זעסט אז מעילה איז אסאך שטערקער ווי מעילה, ווי ווי אבער זעסט אז מעילה איז דאך אסאך שטערקער ווי שאר מצוות האמורות בתורה, און ממילא קען איך נישט גיין לערנען מעילה פון שאר מצוות, ווייל מעילה האט א מורא'דיגע חומרא אין זיך, מעילה ביסטו עובר גלייך ווען האסט גענומען אביסל, מה שאין כן שאר מצוות איז נאר בכזית, און ממילא קען איך נישט גיין לערנען מעילה פון שאר מצוות, מוז מיר די תורה זאגן וחטאו בשגגה זאלסטו עס וויסן, דווקא בשוגג דא א קרבן, מה שאין כן במזיד נישטא קיין קרבן, און ממילא איז אלעס זייער גוט פארענטפערט. ואמר ליה, האט ר' נחמן בר יצחק אים געזאגט, תנח דעתך שהנחת את דעתי, וואויל איז דיר, זאל דיר קומען מנוחת הנפש, פאר דעם דו האסט מיר געגעבן אזא גוטן תירוץ. איך האב געפרעגט פארוואס דארף די תורה זאגן וחטאו בשגגה, איך קען דאך לערנען מעילה פון שאר מצוות, די תירוץ איז ניין, מעילה האט א מורא'דיגע חומרא, אז אפילו דו נעמסט ווייניגער ווי א כזית, גלייך ביסטו עובר, מה שאין כן שאר מצוות וואס מוז זיין בכזית. ואמר ליה, האט אים רב חייא צוריק געזאגט צו אים, I'm sorry, אבער ואמר ליה מאי ניחותא, איך האב דיך נישט אזוי בארואיגט, דאס וואס איך האב דיר געזאגט איז נישט אזא גוטן תירוץ, פארוואס? דרבה ורב ששת שדו ביה נגרא, זיי האבן אריינגעווארפן א טשוואק אין דעם, דאס הייסט, זיי האבן צושטערט דעם גאנצן תירוץ. פארוואס? ווייל זיי האבן זיך געטענה'ט אזוי, מאן שמעת ליה דאמר הזיד במעילה במיתה, פון ווי ווייסטו בכלל אין די first place אז מעילה איז במיתה, אז איינער וואס איז מועל במזיד איז דא מיתה בידי שמים, רבי היא, דאס איז שיטת רבי, דתניא, אזוי ווי אונז האבן געלערנט, הזיד במעילה רבי אומר במיתה, וחכמים אומרים באזהרה, רבי האט געזאגט אז דו האסט מזיד געווען ביי מעילה, דעמאלס איז במיתה, מה שאין כן חכמים געזאגט ניין באזהרה דו באקומסט מלקות אויף דעם, און ממילא זאגט ער אזוי, די גאנצע פאקט פון ווי ווייס איך בכלל אז מעילה איז במיתה, דאס איז דאך נאר ווייל איך גיי כשיטת רבי, און מאי טעמא דרבי, וואס איז געווען שיטת רבי ווייל אמר רבי אבהו גמר חטא חטא מתרומה, ווייל ער האט געלערנט מעילה פון תרומה, מה תרומה במיתה, אף מעילה במיתה, אזוי ווי תרומה איז במיתה, און ממילא אזוי איז מיתה אויך, אזוי מעילה איז אויך במיתה, און ממילא זאגט ער אזוי, היות די גאנצע מציאות אז ביי מעילה איז דא מיתה ווייס איך נאר פון תרומה, אויב אזוי מוז איך נעמען אלע הלכות תרומה, איך מוז זיי אריבער נעמען צו צו מעילה, אויב אזוי מינה מה תרומה בכזית, אף מעילה בכזית, אזוי ווי איך ווייס לגבי מעילה. אלע דינים נאר פון תרומה, אויב אזוי מוז איך נעמען אלע הלכות תרומה, איך מוז זיי אריבערברענגען צו מעילה. און אזוי ווי ביי תרומה, די מינימום וואס דו מוזט עסן כדי עובר צו זיין איז בכזית, אויב אזוי דא אויך מוז עס זיין בכזית. און ממילא, וואס ווילסטו מיר דא ענטפערן, לכאורה די גאנצע תירוץ נישט גוט. אבער די גמרא זאגט ווייטער, ומתקיף לה רב פפא, און רב פפא האט דאס געפרעגט יעצט, און זאגט, דאס הייסט אזוי, זיי האבן געקומען פרעגן רב ששת מיט רבה, זיי האבן געוואלט אפפרעגן דעם תירוץ, דו האסט מיר פריער געוואלט זאגן, דו ווייסט פארוואס איך קען נישט לערנען מעילה פון שאר מצוות, ווייל מעילה בעצם איז מען עובר אפילו עס איז ווייניגער פון א כזית. זאגן זיי רב ששת מיט רבה ניין, מעילה איז נישט ווייניגער בכזית, מעילה דארף איך יא האבן א כזית, פארוואס? ווייל מעילה לערן איך דאך פון תרומה, און אזוי ווי ביי תרומה זעה איך אז דארטן איז וואס? מוז עס זיין בכזית, מוז מעילה אויך זיין בכזית. און אויף דעם מתקיף לה רב פפא, אויף דעם איז געקומען רב פפא פרעגן, אויף די אפפרעג האט ער געפרעגט, ממאי דרבי דכרבנן סבירא ליה, ווי ווייסטו אז רבי געהאלטן אזוי ווי רבנן, אז וואס אז מען דארף האבן. דא אז מען מוז האבן א כזית, אזוי ווי אונז האבן געהאט געלערנט אין די גמרא, דילמא כאבא שאול סבירא ליה, רב פפא אליינס האט געפרעגט אויף רבה מיט רב ששת וואס זיי פרעגן אפ, האט ער געפרעגט, כ'פארשטיי נישט, אפשר האלט רבי אזוי ווי אבא שאול, וואס אבא שאול האלט נאר די עיקר איז שווה פרוטה, אבער כזית, אבא שאול גייט נישט אן א כזית, און ממילא קען איך ווייטער זאגן אז לגבי תרומה זאג איך אז וואס, קען עס זיין אפילו ווייניגער ווי א כזית, אויב אזוי לערן איך צוריק פון תרומה אויף מעילה אז מעילה איז אויך ווייניגער ווי א כזית, אויב אזוי אז איך לערן ווייטער מעילה ווייניגער ווי א כזית, פארשטיי איך פארוואס איך קען נישט ארויסלערנען מעילה פון שאר מצוות שבתורה. דאס איז געווען די טענה וואס רב פפא האט אליינס געטענה'ט. און ממילא פרעגט די גמרא, דאס וואס רב פפא האט געפרעגט, וממאי דרבי כרבנן סבירא ליה, ווי ווייסטו אז רבי האלט אזוי ווי רבנן וואס זיי האלטן עיקר איז כזית, דילמא כאבא שאול סבירא ליה? אויב אזוי, רב פפא האט געזאגט אפשר האלט רבי אזוי ווי אבא שאול דאמר יש בה שווה פרוטה אף על גב דלית בה כזית, אויב אזוי זעהסטו דאך דא אז רב פפא האט פארשטאנען אז אבא שאול'ס שיטה איז געווען אז די עיקר שווה פרוטה, וואס גייט אן מיט כזית? אבא שאול גייט נישט אן מיט כזית, ממילא זאגט די גמרא והא רב פפא הוא דאמר אכדאבא שאול תרתי בעי, רב פפא איז דאך געווען דער אליינס וואס האט לכתחילה ביי אונז געטענה'ט, ניין, אז אבא שאול דארף אויך האבן ביידע, מען דארף האבן סיי כזית מיט סיי שווה פרוטה, און ממילא וואס פרעגט רב פפא דארטן אויף רבה מיט רב ששת? אלא מאי, וואס רב פפא פרעגט קען דאך נאר זיין אויב איך זאג אז ער האט חוזר געווען, אז ער אליינס האט פארשטאנען ניין, אז אבא שאול האלט נאר מען דארף האבן שווה פרוטה, מען דארף נישט האבן קיין כזית, אויב אזוי פארשטיי איך זייער גוט וואס די קשיא פון רב פפא איז געווען דארטן לגבי מעילה. און ממילא זעה איך פון דא, אלא שמע מינה הדר ביה, פון דעם וואס רב פפא אליינס האט געקענט פרעגן אזא קשיא, און זאגן אפשר רבי געהאלטן אזוי ווי אבא שאול, וואס אבא שאול האלט דאך נאר מען דארף האבן שווה פרוטה אבער כזית איז נישט וויכטיג, זעה איך דאך פון דעם אז רב פפא אליינס האט פארשטאנען אז אבא שאול האט חוזר געווען, און ממילא בלייב איך צוריק יעצט מיטן פריערדיגע שיטה אזוי ווי מיר געהאלטן, אין אמת'ן אריין תנא קמא האלט מען דארף האבן נאר כזית, שווה פרוטה גייט זיי נישט אן, און אבא שאול זאגט ניין, די עיקר זאך וואס איך דארף האבן איז שווה פרוטה, צו ס'איז יא דא כזית צו ס'איז נישט דא כזית דאס גייט מיר נישט אן, איי די ברייתא וואס מ'האט פריער געלערנט, הכי נמי, יענע ברייתא מוז זיין דלא כאבא שאול, ווייל לפי אבא שאול, די מינוט וואס דו האסט א שווה פרוטה, אויב אזוי דארף איך גלייך גיין צאלן חומש אויכעט, און ממילא גייט צוריק די גמרא, תנא קמא האלט די ווארט איז כזית, און אבא שאול האלט די עיקר איז שווה פרוטה.